Claro, está claro. Hola, mi nombre es Rodrigo Alviña y voy a hacer el WOD 3 y 4, Atleta 1. Mostremos la anilla. La- Espera. Las anillas. 25 libras. 20 kilos. Y 25 libras. La remadora Concept. No. Voy a poner por allá. ¿La voy a poner aquí? Sí. Que lo pongáis en cero. Voy a poner el tiempo ahí. Voy a poner el tiempo ahí. Igual. Son 18. Solo remar, ¿cierto? Solo remar. Son 18 minutos. Sí. Rodrigo, pon la remadora más adelante. Correla más adelante. Un poco más. Más. Ahí. Siempre tranquilo, Rodrigo. Ya. Después vamos a hacer el bien los levantamientos. Y así. Ahí están. En cero. Cuando usted me diga. Yo te aviso. 3, 2, 1. Espérate, Rodrigo, te aviso. al tema. 3, 2, 1. Vamos. Vamos, Rodrigo, van 21. Ahí viene, sigue tranquilo, no. Manténse. Voy a por los dos tranquilos. La piba, Rodrigo. Vale, voy súper bien en el tiempo. ¿Cómo? No.
Vamos, últimas 4. Vale, Rodrigo, última. 60. Voy a entrar acá. Toma. Rodrigo, muy bien el tiempo. Ahora con calma no. Vamos, 10. ¿Ah? Tengo frío, tío. 6-19. Ayer te fue bien. O sea, Independiente siempre no y él lo haría. Vi el video con la Cata y la Cata me dice, Tranquilo. ¿por qué ha sido un 8? Le dije, porque me mareo. ¿Con qué? Y yo corro un 8. Ah, bueno, Mario. Para no marearme. 5. Bien. Vamos. Vamos dándole en vuelta. Vamos, tranquilo. ¿Vamos intentado? ¿Pensado? No, por los 10. ¿Qué veces responde que no? 1, Vamos, Rodrigo. 2. Estira bien los brazos, Rodrigo. 3. Cuando bajé la barra. 4. Eso, elípselo un poquito para que se dé más chance. 1 más. Eso. 5. Bien. Bien, Rodrigo. Vamos, 5, 4, 3, 2, 1, 14. Ahí va. 1, Van 12. 2, ¿cierto? 12, ¿Cuánto era así? 12, 13. Vamos. Vamos, Rodrigo. 14, 15. Mira, anda con este magnesio y una pausa. Ponte magnesio. Pero vuelve al tiro, toma la te pones y lo tomas. Vamos. 16, 17, 18, 19. Vamos, Rodrigo. 20. Dale, vamos en la mitad. Va súper bien. Pero qué idiota. Lo que digo. Tienes que apoyarte primero. Vamos, Rodrigo. Vamos. 21, 22, 23. Vamos, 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 vamos. Vamos, 2 más. 24, 25. Vamos, Rodrigo. No, una cámara no está enfocando bien. Ah, tú no. La cámara no enfoca bien. No. Vamos, ¿sí? 26, Dale, dale, dale. 27, 28, 29, 30. Vamos, Rodrigo, última 10. Dale, mijo. Ya. Bien, Rodrigo, toma ahora. Vamos. No te queda tanto.
31, 32, Vamos. 33, Vamos, Rodrigo. 34. Vamos, Rodrigo. Dale, dale, dale. La última. 35. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. Vamos, Rodrigo. La última 5. 36. Descansa 2 minutos. 37. Vamos, Rodrigo. 38. Dale. 39. 40. Bien, Rodrigo. Listo, listo. Vámonos por. De Rodrigo. 1. Vamos, tenés que mover para que te quede un minuto de descanso. 2. Dale. Te queda un minuto y medio. Dale, Rodrigo, vamos. Un minuto de descanso después. 3. 4. 5. 6. 7. Vamos, Rodrigo, vamos, vamos, vamos. Vamos, si son burpees, mierda, muévete. 8. 9. Vamos, Rodrigo. 10. Vamos, los últimos 10. 11. Vamos, vamos. Dale, Rodrigo, vamos. Dale, dale, dale. 12. 13. Vamos, te quedan 7. 14. Vamos, 6. Vamos, vamos, Rodrigo, vamos. Dale, dale, dale. Muévete para que te quede un minuto de descanso, apúrate. Al suelo, al tiro. Te quedan 5. 16. Vamos, 4. Dale, apura. 17. Vamos, los últimos 3. Apúrate, Rodrigo. Vamos, vamos, para que te quede un minuto. 18. Últimos 2. 19. 20. Bien. Vamos, toma agüita. Rodrigo. Y ahora te queda un minuto y después tienes 6 minutos para buscar un máximo en un complex. Y una serie de ejercicios. Respira, respira. Vamos, pero apúrate con el cambio porque a los 12 tenés que estar tirando. No te podéis demorar. Te quedan El primero a los 12 minutos. 30 segundos. Vamos, apura, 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 apura. Vamos, apúrate, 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 apúrate. Dale, Rodrigo, vamos. Magnesio le ponéis al tiro. 600 lunes. 2. Son 3. Deadlift, 2 handling y un shoulder to. ¿Ya? Vamos. Dale, dale, dale. Al tiro. Vamos, Rodrigo. 1. 2. No. Son 3. Son 3. No la tires, no es que sea necesario. Vamos, toman el tiro. Toman el Dale, tiro. Rodrigo, vamos. Estáis cansados. Vamos. 1. 2. 3. 3. Ahora sí. 2 hand clean. 1. Dale. 2. Bravo. Le está y empuja. Deja las piernas y empuja. Ya, bien. Ponza, ponle en 15. ¿Cuánto? 15. Está muy ligado todavía. Dale. ¿Estás muy cagado de grip, Rodrigo? Ah, ¿Estás muy cagado de grip? ¿cómo? ¿Estás cagado de grip o de cardio? De grip y de carga.
Hook no, acá. Agarra todo hook desde el principio, entonces también. Así no quedó bien. Echamos uno más de así. Rodrigo, tranquilo. Te quedan 30 segundos. Respira, visualiza lo que vas a hacer. Lo importante es asegurar el shoulder to door. Lo otro es fácil. Lo puedes hacer parado, lo puedes hacer abajo, da igual. Ya, vamos. Vamos. Vamos a jugar el tiro. Vale. 1, 2, 2, 3, 1. Ah, respira. Ya. Date un segundo, date un segundo. Como es grande, flexa las piernas y empuja. Piernas, eso es. Buena. No tenés que tocar ahí. No te magnesio, Rodrigo. Dale, Rodrigo, vamos. Dale, la última, es la última. Vamos, Rodrigo. 1, 2, 3. Vamos. Seguro. Buena. Vale. Vamos, tenés que terminar. Dale, vamos. Ya la otra, ya la otra, ya la otra. Te digo cuándo. Da lo mismo, tenéis que hacerlo. ¿Ya? Ponte magnesio y agarra el tiro. Que con que empecé antes de... Estamos. Antes de que suene, hay que empezar. Hasta los 18. Pero tranquilo, creo que descanse un poco. ¿Ya? A los 16-20 vamos, 30 segundos más. Y así después nos va a quedar el levantamiento. Pero no lo puedes fallar. ¿Ya? Pero apriétate el cinturón. Ahí sí. Ya lo digo, vamos. Magnesio y le hay. Porque te vas a tener una carita. Dale, vamos, son 3 del listo. Vamos. 1, 2, 2, 3. 3. Vamos. Pasa los codos. Ya, eso, muy bueno. No, nadie te apura, nadie te apura. Acomoda. Vamos. Esta aguántala. Acomoda, acomoda, acomoda. Acomoda bien usted. Vamos. Ya está, ya está, ya está. Acomoda las manos, nadie te apura. Ocupa tus piernas. Piernas. Está arriba todavía, está arriba. Vamos. Respira. Vamos, acomódala, acomódala. Acomódala. Ya te quedan 30 segundos. Tenéis que tomarla cuando salgáis del segundo clic, tómala, ¿no? Ya no sé cuándo la tomas, porque van a quedar justo 10 segundos. ¿Ya? Mientras la tomas antes de que me parta, puedes hacer. Tranquila, yo te aviso, yo te aviso. Quedan 20 segundos. Vamos, magnesio. Pero seguro el clean y después la tomas no. Vamos. Tómalo, Rodrigo. Dale, vamos. Dale, saca el tiempo. Tenés que tomarla ahora. Vamos. 1, 2, 3. Sigue lo mismo. Sigue, da lo mismo el pito. Vamos, vamos. Dale, vamos. Ándale, ándale. Ya, Dios. Vamos.
ya.